হ্যালো বন্ধুরা, আজকে আমরা বানাবো গরুর মাংসের সাদা ভুনা। গরুর মাংস সাদা ভুনা করতে আমাদের যেসব উপকরণ লাগবে তার মধ্যে হচ্ছে গরুর মাংস আমরা নেব 1.5 কেজি, লবণ নেব স্বাদ মতো। আমরা গরুর মাংস ও লবণ একটি প্যানে দিয়ে সিদ্ধ করে নেব, অবশ্যই পানি দেব না। Beef white roast on pot. Ingredients: beef 1500 grams, salt as much to taste. Boil the beef with salt and note boil the beef without water. গরুর মাংসের ভুনা করতে আমাদের যা যা লাগবে, তো সয়াবিন সরিষা অর্ধেক কাপ, পেঁয়াজ কুচি লাগবে 1.5 কাপ, আদা বাটা 1 টেবিল চামচ, রসুন বাটা 2 টেবিল চামচ, শুকনা মরিচ 5 থেকে 7টি, তেজপাতা 3টি, এলাচ 3টি, দারচিনি 2 টুকরা, ধনে গুঁড়া 2 টেবিল চামচ, লবণ স্বাদ মতো। এগুলো নিয়ে আমরা কষাবো। Roast ingredients: oil, soybeans, mustard, 1/2 cup onion chopped, 1 and 1/2 cup ginger paste, 1 tablespoon garlic paste, 2 tablespoon dried chili slice, 5 to 7 piece bay leaf, 3 piece whole cardamom, 5 piece cinnamon, 2 pikes coriander powder, 2 tablespoon water, 2 Cumin pesos or as much needed, salt as much to taste, Cumin powder 3 tablespoon. Pour the Cumin powder when finished the cooking. কষিয়ে নিয়ে সিদ্ধ করা গরুর মাংসগুলো এর ভেতর ঢেলে দেব এবং কষাতে থাকবো। সিদ্ধ করা গরুর মাংস দেওয়ার পরে মাংসটাকে ভালো করে মশলা নেড়ে দেওয়ার পরে আমরা ভালো করে ভুনবো। Processing: heat oil on a pan. Roast all the ingredients except Cumin powder. Roasting the ingredients when oil come out. Add boiled beef and roast well. আলু নেব 5-6টি, আলু 5-6টা। When the roasting done, the oil will come out, then add potato and roast till the oil come out. এবং ঢাকনা দিয়ে ঢেকে রাখবো কিছুক্ষণ। Cover the pot. যাতে মাংসের ভিতরে যে পানিগুলি আছে সেই পানিগুলি বের হয়ে কষাতে আমাদের সুবিধা হয়।
কষানো হয়ে গেলে আমরা পানি দেব। Now add water and প্রায় 2 কাপের মতন পানি দেব। পানি দিয়ে আমরা ঢাকনা দিয়ে ঢেকে দেব। now add water and cover the pot. জিরা গুঁড়ো 3 টেবিল চামচ। After an hour the beef is ready. Add the cumin powder by stirring well. Take off from the burner and serve the delicious beef white roast.